Yang pertama, pemimpin tanyoe harus berani, peue kheun, geupeugah dalam parlemen bahwa lagèe nyoe ka peubuet. Ureueng nyang dalam parlemen nyang hana percayaan secara politik uroe nyoe, jih harus peubuet. Harus peubuet, wan lagèe geupeurintah nyan harus peubuet, hanjeuet leumoh. Meunyoe ka leumoh, nyan tarek ju. Tayong geurekan droe lagèe nyan cit payah tadong. Ha, pakon tadong lagèe nyan? Nyang pertama kan, tayong selaku hai ureueng nyang berpendidikan, tayong nyang pertama harus dong teungoh, arti kata. Dong teungoh untuk mempersatukan sehingga bèk na miscommunication. Gerakan Aceh Merdeka tu jangan terpisah maksud lôn. Dengan hal-hal yang putus komunikasi. Berarti ureueng-ureueng nyang GAM nyan bèk meupisah, bèk meucibri. Cerita jih uroe nyoe kan, ureueng-ureueng nyang ka jiôh meuseulangkah. Nyan kan na Panglima 23 kabupaten kota, itu bertanggung jawab. Ya. Ateueh hai-hai nyan mandum. Arti kata geujak buka komunikasi yang pertama dari pihak panglima ilèe, panglima-panglima wilayah yang berhak. Jadi panglima wilayah geujak keunoe bak panglima. Wilayah harus geujak meusti geupeugah, nyoe tanyoe hanjeuet lagèe nyoe. Karena ureueng nyan na dalam ranah, peue kheun, sistem garéh untuk saat nyoe panglima prang. Jadi wajéb geupeugah, lagèe geupeugah meusti jiôh jak riwang. Leupah cok. Leupah cok pulang. Nah, arti kata tanyoe rekan nyan saling mengingatkan, soe mengingatkan? Ureueng nyang punya wewenang dalam struktur KPA, dalam struktur Gerakan Aceh Merdeka nyang wajéb ingat. Ya. Jadi, lôn rasa tahapan pertama supaya tanyoe langgeng meumandum, khusus jih memang geuseudia watèe untuk geujak bak pemimpin nyang, meusti nyang jinoe mantong dianggap ikeue lah. Ya, lagèe Mualem, tanyoe tidak bisa berbicara di belakang. Hanjeuet bicara di belakang karena timbul bumerangnya merugikan diri kita sendiri, merugikan Aceh gitu kan. Karena bèk iteupeue lé gob, kekurangan tanyoe bèk iteupeue lé gob. Arti kata tanyoe beujeuet saling tutup ilèe nyang pertama. Saling menutupi. Ah, saling menutupi. Ya. Kejelekan itu bisa diselesaikan dalam intern maksud lôn. Ya. Ah, untuk saat nyoe gohlom jiôh. Tapi uroe nyoe Bunda, uroe nyoe terjadi geutanyoe clash ataupun gap antara sibagoe droe dikarenakan jabatan, dikarenakan péng, uroe nyoe kadang-kadang meunyoe barô kheun lewat masa karu-karu sibak rukoe meuteumé piep lapan droe ureueng. Ya, ya. Tapi uroe nyoe kadang-kadang saboh pabrik nyang sép sidroe ureueng. Ya, ya. Nyan terjadi, maka terjadi gap sabe-sabe droe. Ya, maka tanyoe uroe nyoe mencari celah pemimpin yang bijaksana di uroe nyoe kala. Arti kata pemimpin bijaksana, ureueng nyan tidak pernah salah dalam sesuatu hal. Ya. Maka jih nyang peuingat bunoe nyang keu ureueng nyang harus geuriwang, nyang keu ureueng-ureueng nyang di sekeliling. Harus jak ilèe. Nyang kedua kan dari pihak ulama, dari pihak, peue kheun, ureueng-ureueng tuha, nyang lagèe Mualem harus geurujuk, meusti harus duek ju langsung. Ya. Peugah, nyoe kesalahan poin nyoe, poin nyoe, poin nyoe, poin nyoe. Enteuk barô enteuk timbul dari tanyoe eksekutif, legislatif, yudikatif. Ya. Nyan harus na mandum. Meunyoe tanyoe ka meuluas, han mampan cit lagèe tujuan tanyoe untuk memperbaiki Aceh, nyan barô jeuet cok saboh kesimpulan untuk geupike masalah laén. Buka, Bunda. Yang menindaklanjuti tentang masalah AM menyambung dengan Aceh Merdeka jinoe. Ho taba kan lagèe nyan. Ya. Harus troh. Nyang tujuan tanyoe harus troh. Nyan harus bicarakan kepada pemimpin-pemimpin tanyoe. Ka Bunda, nyoe lôn ka ujuk kon lôn bantah barô. Ya, ya. Watèe awai-awai ureueng perdamaian, kan sama-sama geutanyoe teupeue mulai keuchik, camat, bupati, gubernur, mandum-mandum, DPR sekalipun, mandum-mandum ureueng tanyoe. Ya. Bak watèe nyan. Tapi peue nyang taeu nyoe hana cit maséh. Apalagi uroe nyoe. Apalagi uroe nyoe taeu. Ya. Malah DPR ka meukureueng. Ya. DPR, boh DPRA, DPRK ka hana lé meukureueng. Peue ka hana lé le lagèe awai, ka meukureueng. Ya. Apakah dengan ka meukureueng nyan mampu lom ureueng nyoe nyan kira-kira? Tanyoe kan takalon dari segi kekurangan kursi atau tidaknya. Dari le kursi tanyoe harus takalon. Yang pertama, pemimpin tanyoe harus berani, peue kheun, geupeugah dalam parlemen bahwa lagèe nyoe ka peubuet. Ureueng nyang dalam parlemen nyang hana percayaan secara politik uroe nyoe, jih harus peubuet. Harus peubuet, wan lagèe geupeurintah nyan harus peubuet, hanjeuet leumoh. Meunyoe ka leumoh, nyan tarek ju. Hana beutôi lagèe nyan cara jih. Ha, jadi sehingga titik tujuan tanyoe peubuet nyan meurumpok. Tapi meunyoe andai kata tanyoe hana berani untuk tapeugah, nyan jiôh plueng daripada garéh sejarah tanyoe. Ka. Nah, tujuan Aceh nyan jiôh plueng. Jadi kejanggalan tanyoe ieu lé Jakarta leumah, dan celah-celah ureueng droe nyang peubuet kesalahan, nyang diperintahkan hana lagèe tujuan. Menurut Bunda uroe nyoe, menurut Bunda kalon uroe nyoe, untuk peusaboh ureueng Aceh uroe nyoe, boh di kabupaten, daerah ataupun keunoe pusat, soe nyang leubeh berhak? Duek peue saboh ureuëng Aceh uroe nyoe? Harus dan segala lini, inan. Yang pertama nyang tanyoe peugah nyang po kuasa nyang politik nyan ulama. Nyan ureuëng terdepan, karena nyang po nanggroe nyoe adalah ulama yang pertama. Ya. Ahli nyan dalam ulama, meunyoe tanyoe Aceh merdeka, meugantung bak para ulama. Politik nyoe hanjeuet taboh, hanjeuet jiôh. Para ulama ngon peue kheun mualimin, ataupun Aceh Merdeka laén nyoe hanjeuet jiôh daripada nyoe. Tanyoe tetap berpedoman kepada ulama, karena bahkan nyan gurée nan, ileumé nan. Syariat, hukum syariat. Pakriban cara bèk tapeubuet, bèk salah cara nyang tapeubuet nyoe kiban. Jadi tanyoe berpedoman bak ulama. Ulama watée ban taikat dengan gerakan Aceh Merdeka, dengan petinggi-petinggi gerakan Aceh Merdeka, nyan hai teubiet daripada koridor kesetiaan dalam membina Aceh. Nyan tujuan lôn peugah. Ka. Ahli nyan di likot nyan, baru watée ban nyan teuk didukung oleh peue kheun anggota-anggota laén. Didukung oleh anggota laén sehingga kuat taikat. Apalagi masyarakat. Nyan masyarakat nyan cit ka itamong lam ranah nyoe, artinya kata paling kuat, tidak akan timbul kejanggalan apapun untuk leumah tanyoe bak Jakarta bahwa kekurangan Aceh yang sekarang berbuat bagaimana. Nyan tujuan lôn, Jakarta nyoe bèk iteupeue pakriban cara nyang peubuet. Ya. Hana peureulèe dak tanyoe bacut-bacut parlemen nyoe keudeh jak ék Jakarta. Bacut-bacut dak tanyoe Jakarta. Tapeugah lé keusimpulan keudroe beukuat ilèe. Oh lheueh tanyoe taikat keudroe baru tapeugah Jakarta. Nyang meunan. Ka, berarti meunyoe tapeugah ulama uroe nyoe, na ureuëng nyang peue kheun debat ataupun hana jiteurimong, dikarenakan watée nanggroe barokon mangat aman, nyan hana teupeurôh ulama. Tapi uroe nyoe watée nanggroe ka carut marut hana meu'oh saoh lé, ka amburadul lé nyoe tapakèk ulama nyang ka saboh, na ureuëng peugah ka. Nyang keudua, nyang leubeh beuweunang nyang meunurot ureuëng peugah cit nyoe. Nyang leubeh beuweunang untuk peusaboh bansa Aceh uroe nyoe nakeuh wali nanggroe. Ya. Secara struktur, secara sistem, uroe nyoe wali nanggroe nakeuh pemimpin tertinggi untuk ureuëng Aceh uroe nyoe. Nyan nyang ka diamanahkan lé MoU Helsinki uroe nyoe. Ya, betul, betul. Tapi sementara taeu di lapangan uroe nyoe, wali nanggroe seolah-olah tanpa bergerak. Ya. Ya, meunan. Ya, ya. Oh, meunoe menurut lôn. Kan hana bergerak wali nanggroe, kan? Wali nanggroe nyoe bergerak, kan hana bergerak. Seolah-olah. Cuman, karena diikat dalam sistem mungkin. Diikat dalam sistem kan harus menjaga koridor bermain bagaimana. Watée ban koridor bermain, kan ureuëng di samping kata-kata beuna menjernihkan wali. Jangan orang yang di samping hana geubri pandangan nyoe wali lagée nyoe. Wali lagée nyoe. Contoh jih tanyoe peureulée uroe nyoe wali bukon majlis adat. Majlis adat uroe nyoe wali tanyoe harus taperkenalkan bak bansa Aceh. Alan, harus tabuka secara publikasi bahwa itu apa wali nanggroe. Ya. Ya kan? Meunyoe tabuka wali nanggroe itu apa, wali geutanyoe putôh ngon masyarakat keunoe keudeh segala macam, justru wali nyoe kuat. Wali geupike gobnyan tinggai sidroe gobnyan. Jadi sehingga gobnyan han geujeuet peugah. Ureuëng-ureuëng nyang sampéng kadang-kadang kan gobnyan meutheun bak geupeugah. Sehingga meunyoe na nyang peukuat wali, bék na ureuëng nyang sampéng wali nyang hana peukuat wali. Nyan. Ha, lheueh meunoe dah, na ureuëng peugah lom laporan dari masyarakat cit. Berarti untuk nyang meureumpok wali payah that peugah. Betul. Penjagaan berlapis. Ya, nyang peue nyoe peue kon? Betul, karena dalam memang pribadi lôn nyang menurut lôn jak keunan, sebagai ureuëng lôn nyang pernah meusti tagum bulukat untuk lôn peugah teumpat lôn nanggroe nyan, lôn tersinggung. Ya, ya. Watée ban lôn jak keunan, ipeugah lé ureuëng sinan, ureuëng nyang jaga inan, kan. Ipeugah jinoe hana jitamong sembarangan, nyoe harus hana izin dari Abu, ipeugah, kan. Meunyoe hana izin dari Abu, hana jitamong, ipeugah lé awaknyan. Nyan mungkin persepsi awaknyan. Abu kadang hana peugah meunan. Tapi tanyoe kan harus takaji jiôh jih, peue nyang meunan tokon. Jadi bék haba-haba keu haba. Jadi uroe nyoe beuna ureuëng nyang paling membuka luwes lah. Sehingga tanyoe komunikasi tanyoe bék putôh ngon wali, ureuëng-ureuëng luwa nanggroe, ureuëng-ureuëng inong nyang muphom masalah ideologi Aceh Merdeka. Jadi bék geusensor lé, geupeujok ju peurumpok ngon wali. Ah, nyan beutôi. Ah, tujuan. Jadi kamoe nyoe peue-peue nyang peugah jeuet. Seubeutôi jih pakon nyang geujeuet lôn peugah lagée nyan. Kamoe ka seunang até. Watée ban geubeuntuk lé wali, kamoe tujoh droe ureuëng nyang geulantik lé wali masa nyan, majelis perempuan. Kamoe majelis perempuan teumasok lôn, kamoe tujoh droe. Ini sebagai apa dia? Lôn tuan majelis perempuan, sebagai majelis perempuan. Ketua. Ya, ha? Ketua dia. Lôn kan ketua dah laju karena pilih meunan laju pilih, karena kamoe hai lôn piké bék tatunyok droe ni tu macam keunong lah, Ibu Ainal Mardiah watée nyan. Lôn waki, ya. Ini jadi, Mardiah cit. Ya, Ainal Mardiah cit. Kamoe sama-sama lah dalam perjuangan sama. Jadi, bukai lôn duek akak mantong. Ha, bukai lôn. Jadi, sehingga watée ban kamoe proses nyan, kamoe kali peugah program. Karena watèe lantik uroe nyan, watèe lantik majelis, peue kheun, majelis kesehatan, majelis perempuan nyang lantik, nyan na padum boh majelis, limong boh pokok jih majelis nyang lantik kan. Tuha peuet, tuha lapan, bak nyoe nyang ka lantik watèe nyan. Alèh nyan wali nanggroe kan? Kan limong boh nyan kan. Sehingga SK nyang ka lheueh peugah lé wali uroe nyoe, lôn kalon hana sapeue tindakan, hana sapeue tindakan. Sehingga watèe bak tamong anggaran keu kamoe bak sekda awai, watèe lôn tanyong pakon kamoe nyoe hana jeuet bergerak sementara program ka lheueh peugöt. Ipeugah teuk tanyoe hana ACC, sehingga terlepas meunan lôn peugah bak majelis, tanyoe taduek ukai lôn tajak bak wali. Karena tanyoe na SK memang. Tajak trok keudeh tatanyong, pakon hana berlaku SK wali. Sementara wali nyoe kan penasihat di ateueh gubernur tu beutôi. Ya, betul. Rayeuk wali nanggroe daripada gubernur. Gubernur di bawah wali. Tapi pakon uroe nyoe SK nyoe bisa dibatalkan? Peue sebab? Ha, dan lôn tanyong peukara nyan, tanyong lakèe meuduek ngon wali. Ha, masa nyan hana maséh meuduek, kan. Meujak kamoe mak tanyong, sehingga kamoe meujeuet menyambung program untuk menjaga sekalian menjaga sekeliling wali lah. Jadi nyan hana kesempatan. Hana kesempatan, ipeugah ka iboh bak reusam. Ilôn hana lôn harapkan nyang itamong majelis dalam reusam. Karena nyan dasar dari kanun. Ya. Ha, jadi kan leubeh kuat kanun. Meunyoe kanun kan idong keudroe masing-masing. Idong keudroe mesti toh muna, nyan idong bak kanun droe. Ya. Alèh nyan majelis perempuan idong bak kanun, nyang ka lheueh geupeugöt majelis nyan idong bak kanun. Nyan leubeh kuat. Meunyoe itamong lam reusam, nyan kan ka kekuatan ranah hukum ka kureueng. Ya, jadi nyan tanyoe hana tainginkan lagèe nyan. Jadi na informasi lom, Bunda. Masalah untuk meurumpok ngon wali, meunyoe peugah meunyoe awak droe meurumpok cukup payah ibi. Peue nyoe meunan? Beutôi, meunyoe payah beutôi. Cuman kan uroe nyoe diarahkan secara sekret, sekretariat. Ya. Kan tu, protokol. Secara tu, protokol kan harus melapor lé bak sekretariat, baru jeuet tamong. Arti kata, walaupun tanyoe GAM kan hana jeuet tamong laju semena-mena, hana jeuet tamong semena-mena galak-galak tanyoe. Nyoe uroe nyoe ka protokoler lah. Arti kata nyoe karena kanto. Untuk tamong, tanyoe tamong dari jalur nyan. Ya. Ha, jadi sehingga nyan mungkin nyang ipeugah keterlambatan ha meurumpok ngon wali meunyoe macam. Nyan rot nan, nyan meunyoe proses jih, kadang-kadang tanyoe hana saba, macam dari ureueng GAM geujak meurumpok laju, keudroe tamong laju. Kan tak bisa juga, kadang-kadang bisa membahayakan juga. Dan soe lé tamong. Soe lé tamong kan. Tapi bèk tapersulitkan, arti kata ureueng nyoe kan na, peue kheun, Gerakan Aceh Merdeka nyang rengsa, na jih tareng keudroe nyan segala macam, dengan segera lapor beujeuet tamong laju, bèk teutré. Ya. Karena hal yang tanyoe bicarakan dengan wali nyoe mungkin yang sangat-sangat krusial yang harus dibicarakan dengan segera. Karena mungkin tak preh untuk harus telat-telat that yang tamong nyan, harus na ureueng nyoe dalam inisiatif untuk geupeugöt rengsa nyan. Ya, ka Bunda. Yang terakhir Bunda, berarti harapan droeneuh Bunda keu ureueng tanyoe, keu pemerintah kiban jeuet? Hai harapan lôn meunyoe untuk Aceh Merdeka, meunyoe hana sesuai meuseu kanun-kanun tidak direalisasikan, itu semua hana meuhasé, ya kan? Nyan, lagèe bah nyan tanyoe tetap lanjut tarek garéh yue meuseu soe nyang treun-treun laju lagèe ék keureta apui. Berarti apa? Arti kata garéh sejarah wajéb nyambung. Meuprang lagi, perang politik lom. Nyan meunyoe hana maté meuprang politik, prang meudeh. Meunyoe uroe nyoe kan teungoh meuprang politik uroe nyoe. Ya, prang politik. Ka jaroe antara GAM ngon RRI uroe nyoe kan. Betul. Artinya jadi meuprang ngon budé. Ya. Nah, peue kheun, apakah dengan meuprang politik nyoe lheueh tanyoe bak hi uroe nyoe? Jih na masa, hana jeuet takheun meunyoe prang politik tanyoe, kon prang politik tanyoe, hana jeuet takheun. Kan keu lheueh tanyoe, nyoe ka 17 thon ka. Meunyoe takalon jih Aceh, meunyoe kira-kira meuseu kiban cara tanyoe menuju kepada prang-prang nyan. Tanyoe hana tainginkan memang prang nyan memang datang sendiri. Bèk lé dia, kan? Memang datang sendiri. Karena pakon meuseu hana realisasikan ka trép itu sama Jakarta, hana deken-deken. Hana peureumeun. Oh, alèh nyan parlemen hana lé ituntut u Jakarta. Alèh nyan hana soe teugon lé itu karena ureueng dalam parlemen ka kureueng, ka amit itu segala macam kan. Jadi kan hana suara jih hana nyan lé, hana nyan terserah pada ureueng nyoe. Nyan akan datang keudroe, hana jeuet tapeugah nyoe prang peue kon prang, hana jeuet tapeugah. Tapi secara politik, keudroe jih hai nyan. Secara politik dak uroe nyoe ka 17 thon ka berjuang ureueng nyoe gohlom berjalan 50 persen, 50 persen gohlom. Ya, ya, betul, betul. Ya kan? Secara politik. Nyan yang dikesalkan di tanyoe, nyan. Apa ke? Ka lanjut secara politik, apa secara lain na depa lam. Oh, meunyoe secara politik tanyoe, meunyoe mampu secara politik, agama nyan hana taharapkan, hana tainginkan prang, memang terjadi betul. Terjadi keudroe lah. Terjadi keudroe tanpa sengaja. Kan ramé ureueng nyang kecewa jih uroe nyoe. Malah ureueng-ureueng nyang ka le keluarga korban, Tapi ureueng nyoe di damé meusapeue dan kan. Hana peue nyang diperjanjikan lé ureueng nyoe meusapeue hana jalan, kecuali nyang na tok lembaga uli nanggroe ngon partai lokal. Ya, ya. Laén-laén dan lom, meunyoe jalan mantong 70-30 lôn rasa. Nyan rakyat ka makmur nyoe. Ya. 70-30 dah. Lôn meunan cit Teungku, lôn peugah kan nyang pertama ureueng nyoe dalam parlemen harus geusahkan lé 70-30. Sabab meunyoe apabila Aceh ka sejahtera, laén mangat pike. Ya. Hana marit-marit lé rakyat. Ka pruet droe ureueng hana lé pike teupeu. Hana marit-marit rakyat. Inan keuh politik sehingga jernih. Nyan nyang peureulèe peugah. Meunyoe Aceh teungoh mantong hana nyan, politik jih akan goyang, goncang politik. Karena pakon? Enteuk ka saling salah menyalah. Ya, betul, betul. Ha, hana lé arah jih menentu, karena na punya tujuan untuk kesejahteraan rakyat. Gèt di muda nyan mantong, peugah-peugah haba nyoe mungkin peukheun dak jeuet, peugah nyoe, peugah nyoe, beudeungoe lé mandum lé ureueng nyoe untuk perubahan Aceh ke depan. Ya. Jadi, bèk na lé masyarakat Aceh nyang seungsara, bèk na lé masyarakat Aceh nyang meudawa. Dengan ka gèt nanggroe, insya Allah geutanyoe ureueng Aceh akan gèt dan hana lé teujadi perang di Aceh. Ya, mudah-mudahan. Ya, ya. Harapan nyoe mudah-mudahan. Ya, ya. Terima kasih Bunda, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.